Hi, jotono no sarik kaham tei lamsogo tinini ani vlog o. Hwnkhe tini hwnkhe nogo sokpailaikha chwng, para beraina thangmani, amani para o ta, mane babuni para o ta, beraina thangmani hwnkhe tini khe nogo phailaikha, hwnkhe tabuk 4ta tangwi tongo sarikni. Tinini vlog hwnkhe sarigo no chengjakha. Hwnkhe chwng tabuk yango thanglainai, pisong rok. Bisi to chaliya yang bwkhak, chini parani yang tei kisa side bwkhak. Chini swi, chini nogo tongmani no. Chikonti hwno chwng bono, chini chikonti. Finally bwsa achai rikha hwnwi khwnao. Hwnkhe o chini o chikonti chini swi to mane chini ro bo tongo bo, pisong ro bo tongwi do, pisong ro bo thangwi mai rok chawi agwi haio. Kunu phuru chini ro tongo, chini ro chao, kunu phuru bong ro bo thango, bong ro bo chao, amtwi hai ta. Hwnkhe finally chini chikonti achai rikha bwsa duita, hwnkhe obono norokno ang tini phunuknai swi bwsa chikon chikon. Hwnkhe yango khaito mwnaisong khaito nugwi haikhe bo hwnkhe ano thangwi naidi hinwi sao. Hwnkhe norokno ang phunugo na jaga thangwi norok bai malai nai tongdi. Hwnkhe chwng tabuk bisong nogo thangna bagwi tolao nongkhorlaijak. Yango khe lama tei kheto rok. Yang kheto kwchar twino thango bisongni nok. Hwnkhe yango khe mairok ralai tonglaio chini kamini bororok. Kebo baksa khe rabaikha, baksa khe rabaiyakho chini kamio mai. Hwnkhe obo khe mai kasilwi tongkha, watwi waphuru je mai kasilimani obo rajakya khuta. Hwnkhe tabuk thang tonglaio. Thangte thangte lamao thagu bai malai, thagu tamo jani sai tongkha chwng sai maliya. Baba saka, khiman musungma bo tongthokya. Hwnkhe bwsa yang bachwi bayatwi bo tongthokya ble. Bakha khaisa tongthok ble. Aboni ta. Ha? Bawi bwsa nokha kha tongthokha. Yang gabon kok tinini. Gupha baba saka, ani khini musungma tongmani, ang soijo khaisa male khiya se ang thangsa male ni. Acha. Hamka. Aw. Gabon nini swngmani kok. Man porson khaima kok. Aw. Ngai nwng raikanani bura da sade. Oh. Hwnkhe chwng thagu bai malaimani pore hwnkhe tabuk bisongni nok malaitwi malaitwi yango Pabulo swi bwsa naina bagwi excited himjak, ba phano bamjakliya thangwi tongo. Hwnkhe bayarok chwng tabuk thang tonglaio, bisong nogo malainani no naikha. Hwnkhe yango hwnkhe bongni nok tolani pukhiri, aswk khe naithothok wngwi tongkha jaga kwchwng wngwi, twi bo ekdom kwkhrang wngwi tongthothok wngwi, nobar bo sip sip sarik jorao. Hwnkhe obo hwnkhe yang saka tongtwtwi chakhormani aswk khe naithok wng tongkha hwnwi. Hwnkhe arok da baharno hwnwi nai naimani, arok bo masa phano baharma nukya, twi simi kwkhrang wngwi naithok wngwi tongkha. Eko yang pukhiri pipe twino chwng himwi phaio bisong nogo. Obo awar rok bo ba tini tongthokmani pukhiri rok bai awar bai nobar sip sip tongthotok wng tongkha. Hwnkhe norokno ha jaga sogwi kha hwnkhe chikon tini bwskango phunukgwno norok nai tongdi hai kheno. Bo hakor. O hakor. Oro. Ma nanya bigi de. Sin swi boro tong nai de. Chikonti. He, biko sa. Oh. Ba, oro si bini thuma jaga nai bigi de. Chikonti. Chikonti. Hwnkhe finally chwng sokpailaikhe chini chikonti no nugwi mankha hakor bisingo khairokma sijajak khe thwi tongo hwnna hadi. Buini lepti nungkuluk rogo si. Eko naidi. Ba, aswk hachalo bo pisongni nok bai suru se aswk hachalo khe tongphaio. Tamse kirijak khe saimanya, bahai khe bo hakorok hai khe khai nakha. Aswk khe siyan, sini o chikonti, sini o swi. Hwnkhe eko naidi bini yangni se, yango se nok rok. Buini nokni ungkulugo se hai khe phai bolong bisingo khe hakor Bahai khe khuli nya kha bo, obo wana suka. Kebo obo, kebo borok rok, kebo khai riya do, obo agi o kisa hakor tongma. Hwnkhe aboni bagwi, o ma naidi. Kabui tongkha. Hwnkhe obo o swino chwng talangnai. Chwla da bwrwi ja saimaya kho mangnwi no only duita no. Hwnkhe chwng obo torkha hwnkhe chini nogo talang thangnai. Chikondi to chini nogo mangno. Hwnkhe bo tabuk hwnkhe thangya kho bo bwsani bagwi oro no tong tongo. Onek phaiya balok sukha bo mairok bo cha phailiya chini nogo. Chikondi. Uma thabui warjagwi tongbai bo nahari kosto. Uma. Bo bahai oro thuko. Bwsa nahari mangnai. Chikondi, nokhor sidi, nwng ma chana yara. Chikondi. Chikondi nwng ma chaya da mai? Wa, Titu bwsa nani baba. Titu. Titu, Titu. Titu. Chikondi nwng ta mai cha phailiya chini nogo. Niphi nukha baba hi. Ma thampui rok warjak tongkha kosto khai na thampui. Ma. Titu. Baki bono photo bono sa. Iko nai di sin. Mukhang se nukliya chikon ni. Duita. Papulu khe thasingo tangna muchungjakmani yak se haikhe romwi ma tongsio. Hwnkhe tabuk khe to bo nila kheno nai tongo chikonti no. Chikonti bwswk khairokma sijak wng tongkha hakor bisingo khaiwi ri rok bo kwrwi horo bo kwchangjakna thampui rok warjakna. Haiphano bisno sai kwlangnai ri hamya rok phaidi hinwi. Hwnkhe swi bwsa pungwi tongo eh eh hinwi kabui tongo tabuk. Hwnkhe chikonti finally duita bwsa achai rwkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na abo naidi bo bwswk hakor bisingo khe tong. Hakor bisingo khe ekdom. Hwnkhe chwng bisong yakni berai phaibaikha tabuk hwnkhe chini nok tolani hachamo. Yang kuchugo khe chini nok. Norok hwnkhe na omo tamo aswk bolong hwnwi, bolong ya abo bolong khamani bagwi. Ayang jot para ekdom kotor se ayang nok mang se. Hwnkhe tola o tamo amo khe naidi chwng bising oro thangmani. Yang tula phunuk phaidi kotor kotor. Iko kotor kotor bo. Sini da mama khe norok omo. Obo hwnkhe elaichi. Jami, jami bo tongo, elaichi bo tongo. Kotor kotor. Kaisa ang nokno phunuk chini kariwi. Kisa tola romdi ta, ba wngkho na. Iko na hadi. Elaichi kotor kotor ma mukha. Hwnkhe obono chwng mang sorok bai mai chakha hwnkhe obono rawi chanai tei mwkhwi rok chana muchung khe chanai tola o tongo jolpui, jolpai mwkhwi, joyphol ta ang khe to joyphol hwno bo khe to jolpui hwno norok sai mana. Hwnkhe joyphol bo chanai, elaichi rok bo chanai. Hwnkhe tabuk nogo thang tongo, nogo thangkha hwnkhe ang tabuk tamo khaigranai papuluni chamung songnai, papuluni chamung songmani pore mai mui rok songnai, mai mui rok songwi bono mai charwi muthur sinai ta. Hwnkhe bayarok tini ni vlog aswkno, norok ani channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khai ridi tei bell icon no click khai di. Aswkno, tata.